Xefe Estadu José Ramos Horta ho delegasaun to'o hikas mai Timor-Leste hafoin hala'o vizita privadu ba Austrália. Prezidente Horta to'o mai ho aviaun komersiál QantasLink iha sábadu loraik, loron 12 fulan Outubru tinan 2024. Durante semana ida resin iha Austrália, Xefe Estadu hasoru malu ho parte balu hodi ko'alia kona-ba situasaun reál iha Timor-Leste, liuliu kona-ba pás nian. Horta mós halo enkontru ho diplomata, inklui membru governu sira. Maske iha enkontru balun, hanesan ema filantrópiku ne'e, balun, ema ne'ebé di'ak, i ne'ebé hakarak haree saida mak sira bele apoiu iha Timor-Leste. Segunda-feira, dia 7, mós kontinua ho enkontru sira nune'e, dia 7, dia 8 mak eventu boot iha Opera House, ema 1000 mak iha ne'ebá. I ko'alia, klaru, sempre ne'e primeiru parte ko'alia kona-ba Timor-Leste, situasaun iha ne'e, ita-nia istória uitoan. Ohin ne'e, oras ne'e, 2024, Timor-Leste ne'ebé iha dame, iha progresu, fallansu, buat sira-ne'e ko'alia. I depois, dia 9, ba Canberra. Canberra importante liu, aliás, úniku, ne'e, iha National Press Club, ke transmite live, ne'e, ba Austrália tomak. I diplomatas, membru governu, ka maluk ida ne'ebá. I ha'u la halo enkontru ho Primeiru-Ministru, ho Ministru Negósius Estranjeirus, Ministru Negósius Estranjeirus marka duni, maibé ha'u rasik hatete lalika. Tanba ha'u la iha buat ruma foun atu ko'alia ho Ministru Negósius Estranjeirus Austrália. Primeiru-Ministru nia bá tiha Laos, bá enkontru ASEAN nian, maibé ha'u, maske ha'u vizita privada, Governadora Jerál simu, hakarak simu, entaun enkontru Governadora Jerál. I depois remata ne'ebá, liu ba Tasmania, Tasmania, iha enkontru ho Governadora Estadu, maibé liuliu ho akadémiku sira, haree projetus balun sira hakarak halo iha Timor, sira hahú halo tiha ona levantamentu, atu halo iha Ataúro, ha'u rona, ko'alia, ha'u gosta tebes projetu ne'e, ha'u hatete ba sira, projetu ne'e tenke iha Vise-Primeiru-Ministru ba Dezenvolvimentu Rurál nia okos, tanba ne'e ha'u haree hanesan área dezenvolvimentu rurál, i nia maka Vise-Primeiru-Ministru ne'e mak bele garante ke projetu ne'e la'o ba oin. Portantu, iha aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Xefe Estadu simu direta husi Xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidensiál, Zezuña, no Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.